Eh, wananchi karibu sana. Eh, ekero okorora abananchi bagocha ase enchera engiya kegima, iga nari nainche nkoboka nateba ng'a arigania. Arigania. Twatwarire abanto gocha gocha lakini mbanyarete koreta euniversity eye igaa. Buna riria twachete aa ne president omotenyi onane mwaka ishirini na inne twatenena moino aaria. Abanto ba Kiabonyoru bagateba ng'a egento gioka batagete igaa ninki? Naende agateba ng'a euniversity nkwa Eproblem ekaba gati yabwo abanto bakagenda kotini kidogo egachererwa. Momenyeti boigo? Lakini ekero twabeka amo ekina kiarwa kotini, togacha iga iga na omo minister o defence, epresident ekarwa instructions abanto ba defence bagache university eye bakobwaterana na Kisii University. Tari bo? Togacha igaa, tokabeka egento keria gekorokwa ekeragita, ground breaking, tari bo? Moino aria. Ekero twakorire, abanto ba defence bachire aa, nkaigwa abagusii bande basomete, babwate chidigiri. Abande isato, abande ibere, abande eyemo. Bagoteba ng'a university ekorete ki? Bono nkebori ng'a ekero rende twachete koagacha ngento ki? Ekiagera nacha, ekiagera Omonene ngocha are iga iga Jumatatu. Ngocha are iga iga ririri? Ekiagera akamboria ng'a naigwete abanto bagoteba ng'a university teiyo, ko nabatomete ne minister mokagenda mwakora ground breaking egento eki nkero, nkamotebia mwami nkero nabo ngokoira mpaka ororo okore ki? Naki nachera korigereria ng'a tiga ng'iche ndore gose nkera gose abanto baria bang'ukia egento eke bakere gochogera.